Chaza ukugezuza imboya yodwa. Hayi khona sisi ithuba lithathe imali kakhulu. Lela ngisahlali sisi. Awusahlali. Sokufanele ukuthi ngihambe. Ufike uyenze phela umsebenzi omuhle ngalezi. Lela sisi ngifika khona ngale ngizafika ngenza everything. Angihambi ngedwa ngihamba lama members azongincedisa ku Secret Foundation. Konje basuka lapho yana. Oh, uma ngisuka lapha I'm going back la engakhulula khona eCholocho. Alright. So I'm going back Johannesburg. Alright, usebenzi. Hayi ngizayenza njalo sisi vele isifiso sami sosenalesi ukuthi ngikwazi ukuncedisa abantwana especially amantombazana. So ngizayenza njalo dadewethu. Alright. I will miss you. I miss you too. Sisambe plane Okay, sisi masingaqala ngeke siqeda senze masinyana. Ukutshela umama ukuthi ngizokwenza uvakashi eventually. Alright sisi ngizofika ngimtshela mama. Ngizakukhumbula sisi. I miss you so much. Ufriendly, ngiphathe njengomna wakho egazi and ngizakukhumbula ngiyakuthanda kakhulu. Love you too. Safe journey, auntie. Ngiyabonga sisi. Alright. Let's go. Alright. Umuntu ezingaka pho. Ngingaba ngubani wena? Abagephi igodi. Ngingaba ngubani? Laba babuya phandle. Abantu besifazane. Umongikazi ngibeleze ngiphuma nje laba bantu afikani ulani nje akukhiwanga khona lapho nje ngiyenze igame mamo isali isitulo khona lapho Ichimani kudu fake la faka khona hapo khulu yahamba ndidlala ngathi alizahlala izitulo namhla khona hapo uNkulunkulu usikhumbulile
ngiyabona ukuthi liqhaphoza indawo yonke Yebo. ngike ngithi nawe lapha la suka phela abantu abanjengani so yasuka seligcwele amadaya Yebo, hayi siyabonga. angana ngeni kahle ngamanesi Hayi asomanesi baba. ngamatitshala Hayi sivela kwenye indawo. Yebo sihamba sidinga lokhu umuzi wendlu sifika khona. yikho lapha esikhosini Yebo linjani la? hayi siyaphila Hayi sikhona. likhululekile kodwa ngasi likhululekile sibili Hawu siyabonga kakhulu. hayi izephile zemkelekile kahle Yebo. Yebo hayi mina ngumankala esikhona. mankala iphuma ngonkala bajwayelekanga kwelakithi la Hayi sivela khatshana. Sivela khatshana siyizivakashi. Siyadinga lapha baba. Sidinga umuzi wakonke wani. bakhona abakonkiwani sesilo umuzi khona phana sike Yebo baba. asiphansi khona le iphetshe yakomfula laphana bakhona abakonkiwani esesigaba lapha bakhona kodwa ngazi lo ngabe lapha elidini lami ukuthi ngihamba hambi nje indawo yonke le kodwa ngiyazi ukuthi phakathi esigabeni Hawu kuhle baba. Kusho ukuthi kungaba khona yikho khona lapho. Ngoba silayelwe kuyena le ndawo. Yasesithi siqale sibuze enduneni. konkiwani ke lihamba ngani khona konkiwani Ngihamba lenkazana la. Inkazana leyi izalwa khona konkiwani kodwa kudala yashuka. Kudala yashuka. yebo kuntombazana ukazana lo ungubani Secret Ngiwani. Secret Ngiwani. Ngimwakhona lapha la msana lesisigaba. Sengilesikhathi selide kakhulu ithuba ngaso. usuke nina Sengilethube elide kakhulu. Nxa lisakhumbula kuke kwaba le ndaba lapho uNkiwani okwake kwaba lengxabano khona enkulu efamilini yakuNkiwani. uNkiwani kubangwa abantwana watshisa umuzi kaNkulunkulu umoya womzamo. hawu ngiyayazi le Secret wakhona. hawu secret Secret wakhona yimi izibulo likaMasombuka loNkiwani. mangikhumbula indaba leyi isecret kwafika silidaba olukhulu kwamemetheka lapha abantu baseGibhithe isecret ngithemba ukubana waba ngumuntu owadlulayo Secret. akolisa ukutsho njalo secret thina simazi ukuthi yadlala angingabazi bengithini wadlela ikwanda Hawu kanti ukhona uyawadla amabele. hayi futhi daba nkathi uyena wathuthisa lolu daba ngiyenzela kwathiwa umuntu ongani lokuthi wabekelwa ngaphi kuleyo nto asazi lutho sathi thina sikugcibela nje ukuthi hhayi kadle kumkhwale kube njalo Baba liphutha-ke yena ekhona eziphilele sorry mntanami sorry Secret sawadlela uNkiwani. sorry mankala ukuthi ngethule lami lo daba olunjengalelo hawu ngiyaxolisa kakhulu Hawu baba umpangasi. ngiyaxolisa kakhulu Khona kuyenzakala. Kuyenzakala. Kodwa-ke nxa kube sokube liphutha elihle ngoba nangu i-secret yakhe. uyaphila sibili Yebo. loba nje wayevele sesemfitshane kodwa nxa ngikhangela hayi nguye secret ikhala lakhe leli lingane lomlungu Yebo mpangasi. nguye silu secret sithi sukhuli ngiyamkhumbula Yebo baba. lokukhangela nje ngini yakhona ngalo kwabo hawu isotsha lakhona likhona isotsha lakhona Pho singafika yini khona konkiwani baba? konkiwani-ke kodwa bengivele ngilohambo mna nyangapha entshonalanga kodwa sengizakuya bona bangapha empumala ngaphansi ukuthi nje walihamba ngalezi sengingahle lami ngilithathe ngilikhomba labo bani ngilithiya khona Hawu singabonga. ngoba ngaba masinyane bese ngiqhubeka ngohambo lwami bengivele ngiphuma nje walingithola nje imatasasa ngisiwe nje balokunye ukulidinga ngapha abantu besigabeni khona
Hayi singabonga kakhulu babampangathi. Hayi mbona sizakhululeka mbona siye khona. Yinto engichiye khona. Kodwa ngizo umphakathi umfanele kantiwani. Lo uqolele insimbi. Ungabe ukhuluma ngaye? Moya ngikhuluma ngayo ukhona yena. Aniphathekile. Lo nyoko kakho lapha. Unyako kakho sibili ngeke ngichaze ukuthi umama wakho ngabe ngabe. Kodwa engikwazi ukuthi unyoko asekho lapha nakuleyo nto. Usehleli yedwa ngani nje. Ngiwaneni ukhona. Ukhona khona kodwa nje bethi uphathekile bebekhuluma nje. Abantu besenyuka bekhona bathili bedlula lapha nje bethi siyakonkwani babone bese betsho ukuthi hayi bamthili uyaphila kodwa hayi ngani phathekile eyami. Moya bengifisa ukumbona loba nje sengethukile. Hayi uyaphiliswa. Uyaphiliswa mntana. Manje ke yaza yethuka. Sase simethuseni. Angazi ukuthi sizalethula sibithi kodwa uyaphiliswa khona. Uyaphiliswa. Wena singahle siphume nje sisiya khona. Siyabonga baba. Hayi kuhle siphumeni. Asambe si. Iphonga ukuvala nje umnyango lapha. Bese sikhamba nivele sengiphuma la. Hayi kulungile baba. Okuzimbuzi lapha songasala kuyena umama uphumile vele kapho Yebo. uphumile emasimini Awu abantu ababhukuzi bakhona isikhiwo sokuhamba nento ezinhle yena simama senza hamba ngikhipha iphiko lami bethi ngiyendlula kade hayi lami ngithwele ivele izihambela Ngibambe ezinye izinto zakadala intombi zakadala zibanjwa sizangena yikho lapha konkiwayo. Yebo baba. So bengicabanga ukuthi udaba lolana lulethwe umntwana lapha senza hle kuthutshise lo wakade ngivele ngigijima ngihamba ngimatasatasa kodwa indaba ezinje ngibona njalo futhi uphathekile so kumele singeke simpize enkundleni izahle iphelele khona lapha indaba yakho. Hayi kulungile. Sesixoxe ngalo kuhle kusebenza umthetho ukuze isigaba sihloniphe Kakhulu. ukuthi esigabeni sami lapha kulomthetho Kakhulu. ngoba kimi esigabeni sami bengakwazi ukuthi lento enjalo yenzakala Yebo. bengakwazi sorry mntana but siyakuphendula khona lapho Kulungile. sahle sikulungise nje akuchaya umuntu akuliwa kodwa nje siyalungisa Hayi kulungile. sesingakhululeka sisiyangikhaya bembize ipolisa lami lapho ukuthi lifike lapho ngoba vele kalikho khatshana likhona apha eduzane ananti vele selifike aboni ke so sembona ukuthi
Sisahle-ke sithi-ke ukuthi nguwethu leli daba lolu kancane akula daba olukhulu nje. Udaba olukhona kuphela ukuthi nje uzosebenza lapho ngakade ngingakulungiselelanga umntwana ungehleli udaba olukhulu lapho kulolu daba lokudlengulana wadlengula nguyise nalo ihlukana ifana ngabhobhodlani lokho. So ngibona ukuthi okungcono ukuthi indaba le mayikhuluma uthi uthatha indawo la umsebenzi wakho la hle simbophe ahle singene nje ekhaya okuningi sizakuzwe ekhawuza wethu Linjani Nkolisi? ngikho lapha nje. Ekuhle konkiwane sikhulekile ekhaya. Kulabantu abakhulekayo ngale gedi. Ithi ngibabone yabo. Sikhulekile. Ngonani. Nasabona ukubona kathina bona abantu abahamba ngemoto abantu. Ngonani bantu kulile. Konkiwane. Singama inyawo eziningi kangaka. Madonna afuma bangathi tabe ngabona ukuthi into njani. Yithi Nkiwane. Usaphila? Mbithana ama-DP la lo mkhuhlane nalesi ukhangele khona lapho kade njani Hawu siyaphila. sabona ja. Kanjani ko? Njoba lisiza umuntu ephefuzela ama-DP nala sithwele senzima nomkhuhlane womntana omnewethu khona apha ekhaya khulu. Ngibuya labantu bemzini. Ngiyababona abantu laba. Lepholisa lami laphana. uDlomo lo mama uMankala lokho omunye lo engikhamba laye umntana wakho phela umntana mubani umntana wakho umntana omfowenu umntaka Kolole Nsimbi uSecret kathothini bangazi uSecret umntana wakho katho umntana lasuye sandleni inkubalo uye sibili lathi sethuke kakhulu yikho bona silapha simadolo nzima uhamba njani indaba yakho ngane ngizwisisi mina indaba enjani naleyo wena mntana kodwa insonto yakhe ngiyiyo mpangazini uye sibili bani nayi uye sibili umntana wakho okunye kade ngizakuzwisisa mhla ku-10 bani lamadolo asavuma nkosi yami kanti lithi kuyenze njani kungcono abanewethu labo bakhona khonapha bazangincedisa ukuzwisisa hayi mina kunzima kwami kunjani kodwa nkazana hayi asambeni ngapha sibonane labo bhuti labo bakhona hayi nashuwa ngikwazi bantu indaba enje bantu waluba kunje bengingedwa lomzini kungcono bafowethu bakhona banewethu njengoba libona abantu bona ngingena labo khonapha hayi indaba zakhona zinzima kunzima banewethu Ngimbele ngiyethuke ngimangala ukuthi abantu bakhuleka ngithi ngabantu bazobona umkhuhlane manje ngiyethuka sengibona abantu abanye ngibazi kanye lenduna indaba abayibisayo khonapha mhlaka baba umntwana lo bahamba naye khonapha bathi ngu-Secret lo esamdela inkubane ubani umntanami omfana kaloqolole Nsimbi umfana kaBhobhojani enalo umnewethu kambe umntwana kwathiwa ufile esamdela inkubane kodwa bathutha laye namhla khonapha hayi mina ngiyazi into engayisalela emhlabeni umuntu uyagulayo udlala lamalemoni ngama-DP lawo kodwa ukufa kakundithathi Lingethuki badala yimi uSecret Nkiwane ngikhona ngisaphila mntana umntama ukuthi la ngidlela inkubalo kodwa ngikhona ngisawadla asomhlola kodwa leyi athi liphuma le ndaba litshona le ndaba hayi ngicela namhlanje kilanga ukulikhuma umlomo abantu abadala ngiyaxolisa kwenzeka ngesikhathi ubaba bexabana nomama ubaba bethola ukuthi asobantu bakhe ngithemba lisaphulile alright ubaba wathola ukuthi asobantu bakhe kwenzeka ukuthi ubaba engidlwengule ngendodakazi yakhe
Chazani iqolo lensimbi. Waye ungakhulumi konke lokho isikhathi eside kangaka. Uphathekile uyagula awuthe chazeni. Ubaba wayebuya ezongilanda esikolo wafika wathi esikolo umama uMasombuku usedlulile emhlabeni. Wathi umama usetshonile bamvumele esikolo ukuthi asuke lana. Wangidlwengula ukumdlwengula kwakhe akakwenzanga kwabakane kodwa waphikelela. Hawu. Kwaba insakavukela umchilo wesidwaba. Uhlolo ke leyi. Kwaba nzima ukuthi njela umuntu kwakungena umuntu ezamtshela ngoba ubaba wathi ngingayithi. Remember ngenye day wangephisa igodi wathi kube imfalayo ngikhafulele phakathi kwabilo mntengizamtshela. Zima ke le ndaba. Ungabi kumfowethu usakasigadula makunje. Siyakubopha ngomthetho kaHulumende lo mthetho wesigaba. Ulecala lokudlwengula. Hawu. Esigabeni sikaMpangazitha laselizweni asisifuni inswela boya. Isabelo sakho sisentolongweni siyakubopha baba. Hawu police. Uyavumelana lobudlo baba. Usamxoleli kodwa umntana ethu uvule phathekile kanje. Asikho isidingo sokumxolela. Asikho isidingo sokumxolela. Hayi mntana. Hawe. Yekela umthetho usebenze. Yekela umthetho usebenze. Dala phansi manje umthetho usebenze. Khambile usakasigadula ngathi uzwe ngegazi. Kodwa sikazihle indaba zakuvela kuleli gumo namhlanje. Hawu sakasigadula abayiphula. Kuba khona umfowethu mhlawumbe bengeke kwenzeke konke lokho. Bahambe bantwini banjini ukuthi uze ngiyamkele nje umntana kanjani indaba nje? Hayi, akufanele amasicelo asigonyela makunje. Ngisaphila yimi uSecret umntana wakho. ngixolele Wandlela inkubalo ngisaphila. Wangidlwengula. ngiyasula Hayi, ngizasesaba. nasiziyemdela miyenga ukuthi Ngahlukana nabafowethu. Ngahlukana nomama kungenxa yakho wangidlwengula ngiyindodakazi yakho. uxolo mntana ongasenhloso yami Zima le ndaba. bongase Kanjani? uxolo Ayikuzwile uxolo ngixolele mntana Ngiyakuzwa baba. asijele ngiyanguthola Anginawo amandla ukuthi ngifake igoqo phambi kwabantu bomthetho. Lokho osakukwehlele yikho kukufanele. ngaphucakile uyafunda. Ngiwani njengoba wazi ukuthi icala lembula ingubo lingene. Lokuthi icala aliboli. Siyakuthatha. Hayi phalisa lo mthetho mxolele umfana omncane. Umfana esigulane ephathekile kanje. Amapholisa omthetho vele mthatha. Hayi, esigabeni sami lapha angivumi vele ukuthi. Ungabusakhala mama, So ngikhona umthetho uthatha ngiyaphila. indawo yawo. Sengiyahamba. Ngikhona mama ngiyaphila. Awuvule Usaphila mpakazi. uSecret wakho mama. Awunduna. Hayi, Ngicela ukuthi ngibe lelizwi lami umuntu omdala Mpangazitha. Hayi nduna. Ngicela ukuthi mhlawumbe kube khona okunye Ngiyaphila sikukhulumelayo ungabusakhala. sobabili. Bengithi mhlawumbe le ndaba ingaphelele emdenini. Nzima likhulu le ndaba. Ngiyaphila mama ungabusakhala ngiyaphila. Vele ngiyizokulalela amaphupho mani ngafika. Ngiyabonga. Kehle lidala ukuthi ungivumele ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe. Ngavula abantu indlela. Bengithi mhlawumbe le ndaba ingaphelele emdenini. Nakho nalomfana sethethwe ngumthetho. Hey wena mfana wena. Hey. Abafana laba. Xolo mhlonitshi. Phithizela mali. Ngicela ukuthi mhlawumbe le ndaba ayikho enye indlela mhlawumbe esingayigoqa ngayo mhlawumbe siphethe ngayo ungabe luhlazo emdenini wakantiwane. Kunje nje lo bhuti omdala usekasigadula usuku lihambe lulanda umkhuhlane. Angeke mhlawumbe silungise ngenye indlela. Ngoba lambe mfisa ukuthi andibana mhlawumbe kwenze into eziningi ufothi ngimpikele ukuthi khona unye sokwavela athi singakulindele ngoba lokushaqisa umzimba kethusa lambe kakulindelanga Ukuthi siqhuma indaba ke ibe mfitshane. Hayi vele mina bengivele ngudinga. Siyayichiya leyo umthetho uzazibonela ngayo. Na vele ngiyakudinga. Ngidinga nje omnye wemuli zenu kukhona emfuna ukuthi sikwenze lapha. Umntwana ubuye lodaba oluhle kakhulu. So ngihle ngakhuluma ngameme ukuthi abantu bangasayikhatshana ngoba sengihle ngathumela ilizwi ukuthi kuyebizwa labana ababuthene ngale lapha adingimeme khona.
so abantu bese bezahle behlangane khonapha nje abantu nje ababona amadlodlongana kukhona sokukhona sembabizile kukhona okufuna ukwethulwa umntwana kodwa kuyintuthuke kwesigabeni hayi singahle siye khona nje hayi sahlonipha inkulumo yakho unduna hayi kakhulu babankiwane hayi abantwana basenzela okunye manje If it